lungthiang te ih kan ṭuanmi pawl hmuahhmuah kha Pathian in a lakin in hire lo. Tu hi cu Pathian ih hire mi hi kan si. Ṭuanvo a tum deuh le a hle deuh in pekmi hi kan si. Ṭuan man laksawng kha vanah kan salary pawl kha Pathian in in rak khawlsak. Cumi kha Khristian pawl cun kan thei ringring dingmi a si. Matthai bung 25 cang 21nak ih Jesuh ih tahṭhimnak thotho, a Bawipa in hnen-um ṭha rintlak zet hnen-um na si, malte parah rintlak na si ruangah tampi kilkhawitu ah ka lo tuah ding. Ra awla na Bawipa lungawinak sungah hin ra tel ve aw, a timi kan si ve ding kha a thupi ngaingai. Curuangah kan thu kan kaikhawm a si le Pathian hrangih steward, Christian steward timi cu Pathian hrangah ziangkim hi Pathian ta an si ṭheh. Kilkhawi ding in pekmi hmuahhmuah, ṭuanvo in pekmi hmuahhmuah, committee siseh, pastor in siseh, evan in siseh, music in siseh, ziang hmuahhmuah hi kan ta ti dingmi um lo. Kanmah rori hman hi Pathian ih ta kan si. Leitlun le leitlun ih thil a ummi hmuahhmuah hi Pathian ih ta a ti ruangah Pathian ta ṭheh an si. Curuangah kannih Khristian cu cuih Pathian ta a simi ah Pathian in a hnaṭuan ding ih in kawhnak ah ṭuan ding kan si. Ṭuanvo in pe ṭheh. Tuisun ni a ra suak khawm tu ih ṭuanvo nei hlir kan si. Cuih ṭuanvo in pekmi kha rinum te le Pathian mithmai zoh, kan boss kha Pathian a si ti thei rero in Pathian mithmai zoh in Pathian duhnak in kan ṭuan maw timi kha kan check aw ringring ding. A pathumnak ah cun cuih kan ṭuanmi parah mawhphurhnak Pathian in in pe, Jesuh Khrih hmaiah Pathian in ṭuanvo in pekmi pawl hmuahhmuah kha kan dinpi leh thei ding. Pathian in salṭha le rinum na si in rak ti pei kannih. Tui LCF committee le ṭuanvo neitu zate hi Pathian hmaiah kan ding leh thei ding. Cumi ah Pathian in ṭuanvo ka lo pekmi parah, talent ka lo pekmi parah na ti pung maw, na ṭuan ṭha maw timi kha Pathian in rak sut leh thei ding. Cule cumi ah kan ṭuanmi pawl hmuahhmuah kha a netnak ah, kan lungawinak ah, van ah Pathian in kan salary hmuahhmuah in rak save sak cia thei, van bank ah kha kan ṭuan man hmuahhmuah kha Pathian in kan credit hmuahhmuah kha in rak khawlsak thei cia, in rak khawlsak thei. Van ni khat ni ni ah kan thleng cio ding. Kan thi ṭheh leh ding. Kan thih lo le Jesuh Khrih a ra ṭum ding ih nung cingin van ah kan thleng ding. Cutikah Pathian hmaiah kan ding ṭheh leh ding ih Pathian in kan ṭuan man hi a lak lo, laksawng in pe thei ding a si. Curuangah Pathian Christian steward kha Pathian ih ṭuanvo in pekmi kilkhawitu, Pathian hmai khal ih dinpi khal ih ningzak zuam zo lo ding, Pathian hmai khalah a dik a si ti ngam ko hoi, hi zat hi ka ti pung a si, Bawipa, hi zat hi hmaika rak ṭuan ti thei ko dingin Pathian in kan simmi tawite thluasuahnak in peksak seh.